Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg zoo sab ntau, lub sij hawm no kuv tuaj tau saib muaj caij muaj nyoog muaj sij hawm rov qab los ntsib peb coj tej xov xwm los sis coj tej kev kub ntxhuv nyob rau saum huab saum cua tej tsov rog quav dlev tuaj tham, tuaj tshaab tshais pub rau peb tsoom Hmoob cov noog, cov saib hab cov noog tau hnov tau noog ua ke hab. Zoo sab ntau hnub no kuj yog hnub 15 lub 1 hlis xyoo 2026. Ze ze lub tsab peb caug kws ib txwm luag tej laug noj ua ntu zus lug lawm hab. Ces lub sij hawm hnub no kuv yuav tuaj tham tsug ob peb qhov xws li nyob rua nraag qaab no. Qhov thib ib kuv tuaj kuv yuav tuaj tham tsug qhov kws has Ntxawm Faaj. Kuv yuav tuaj tham tsug Ntxawm Faaj yog ib tug neeg li caag hab. Qhov thib ob tuaj kuv yuav tuaj has tsug ntawm Maiv Nqeeb Muas cov lug, kws Maiv Nqeeb Muas tuaj has nyob rua saum huab saum cua cov phooj ywg mej kuv tau muab tso hab. Qhov thib peb tuaj no ces kuv yuav tuaj tham tsug txuj kev kws raug dlev vwm tum no na. Ces txhob pub nkim lub sij hawm ua ntej kws kuv yuav lug tham no no ces kuv yuav coj peb moog noog Ntxawm Faaj cov lug kws xaa rua ib tug nam tsev los sis teb rua ib tug nam tsev kws nwg kuj tau sau ntawv rua Ntxawm Faaj ces Ntxawm Faaj kuj tau xaa lug moog no na. Ces tug nam tsev no nwg kuj tau sau tsaab ntawv tas heev dlhau lawm tsi muaj twg paab li no na. Nwg tau sau ib qhov ntawv no rua Ntxawm Faaj, lub sij hawm kws Ntxawm Faaj moog thauj cov xi mas kws yuav lug ua Ntxawm Faaj lub tsev no ces nwg kuj tau sau ntawv li ntawd. Ces Ntxawm Faaj kuj tuaj teb ces ua ntej kuv yuav lug tham no ces peb saib los sis noog me ntsis dlua, ces peb noog na. Teb tus niag poj nyav Laig Xyeej ntawm no cov tib nyav, koj sau rau kuv zaj video kuv thaj thaj xi hais tias heev dlhau tsis muaj twg pab li os no na yom. Kuv tus Ntxawm Faaj no kuv tsis muaj hnub thov txug koj li os, dab toob keeg. Tsuas yog pum koj ib ob los kom lwm tug paab koj nkaus nkaus xwb. Kuv tus Ntxawm Faaj no tsis muaj twg paab los kuv yeej ua tau niag poj nyav. Tsis zoo yam koj tog rawv txiv neej ob sab teg noj, tog rawv koj niam koj txiv koj kwv koj tij koj neej koj tsav khwv koj noj xwb niag pim toob keeg. Tuag xyeej niag dab tuag tshaib. Kuv tus Ntxawm Faaj no tsis muaj hnub swb koj li os, qhia koj paub li ntawd na. Ces cov phooj ywg, ntsuag rua cov nam cov tswv, ces kuv yuav lug tham xob lug no ua ntej rua. Ces mej tub hnov kuv tso Ntxawm Faaj ob peb lo lug kws tso rua ntawd. Ces kuv has li no, has rua mej cov Moob Faaj los sis moog rua Ntxawm tej txheeb ze. Mej puas has tau Ntxawm tseg Ntxawm lub lus los sis tseg lub qhov ncauj kws has lus phem ntawd? Puab tuaj sau ntawv ntawd kuj tsi tau yog has tas ib qhov ntawv kws phem phem es yuav tsim nyog Ntxawm lug teb cov lus phem li ntawd no. Ces Ntxawm lug teb tej cov lus phem taab npaum li ntawd mej saib puas yog? Mej yuav moog has lwm tug no mej yuav tsum has tau mej tug hab tsuas na. Qhov ntawd ib qhov lug kuj tsi yog tas phem heev na, tas phem npaum koj tsi muaj twg paab li. Yog koj txawj xaav no mas koj xaav tas yog kawg kuv phem tshaj tsi muaj twg paab tag no koj yuav xaav li ntawd. Koj tsi txawj xaav koj xaav moog lwm qhov lawm ces yuav yog ib qhov kev tawm tsam rau koj na Ntxawm Faaj na. Dhau li qhov no moog kuv yuav lug tham tsug ntawm Maiv Nqeeb Muas ob peb xob lug kws tuaj has. Ces mej tub muab Maiv Nqeeb Muas cov video tso tso ces kuv yuav tsi tso hab. Ces kuv ca le lug tham kag lawm xwb, mej ho xaav li cas lawm mej xaav moog moog no ces mej moog ntawm tij laug Nkaj Haam tshooj YouTube, kuv pum tij laug Nkaj Haam kuj tso tau Maiv Nqeeb Muas ob peb xob lug nyob rua ntawd hab. Ces kuv tham li no, Maiv Nqeeb Muas yeej has yog kawg hab na. Nyob rua ntawm Ntxawm Faaj, Ntxawm Faaj no mas nwg yeej tsi phem os. Peb yeej tsi tau tas Ntxawm Faaj phem, tab peb tsuas has Ntxawm Faaj lub qhov ncauj phem xwb. Peb ntsub Ntxawm Faaj no mas peb ntsub Ntxawm Faaj lub lug phem. Yog vim li cas peb tas phem? Tuaj has ib qhov ob qho los pim hab qau xwb. Peb muaj miv tub miv nyuas, tuaj has phem npaum ntawd ces peb tej miv tub miv nyuas pum, ces luag yuav yog ib qhov kws tsi zoo rua peb tej miv tub miv nyuas saib peb pum, pum lawm yuav ua rau qhov kws tej miv tub miv nyuas xyum tau tej cov lug phem li ntawd. Ntxawm Faaj nwg yeej tsi phem tag mas ib yam Maiv Nqeeb Muas has, nwg tsuas phem lug lug xwb. Tus neeg nwg yeej tsi phem, tej zaum lub sab los yeej tsi phem npaum ntawd hab. Tab sis ua cas lub qhov ncauj has tau tej cov lug qab neeg ua luaj. Tab kuv xaav tas yog lub qhov ncauj has tau ces yog lub sab xaav tuaj lub qhov ncauj txhaj has tau hab. Tej zaum yuav yog tim lub sab lawm hab. Tsi paub tas nwg muaj ib qhov kev nyuaj sab npau tawg li caag es nws txhaj li has tau cov lus phem ntawd. Ces cov phooj ywg mej ho xav li cas xwb? Maiv Nqeeb Muas yeej has li ntawd hab. Hab ib qho ntxiv Maiv Nqeeb Muas yeej has tas, yog koj tsi sau ntawv rua luag, koj tsi moog has phem rua luag, luag yeej tsi tuaj has koj. Txawm yog Maiv Nqeeb Muas los Maiv Nqeeb Muas yeej coj li ntawd. Tab sis kuv has li no, peb tuaj nyob rua saum huab saum cua no, 100 feem pua tsi muaj 100 feem pua tug tuab neeg nyam koj. Txawm Maiv Nqeeb Muas kag los yeej tshuav 30 feem pua los sis 10 feem pua tsi nyam Maiv Nqeeb Muas hab. Ces luag tuaj sau ntawv txawm nyaav zog rua koj lawm los ho sab ntev ntxawm. Txawm luag sau ntawv nyaav zog rua koj los ho sab ntev, yug yuav tuaj muag tshuaj muag khoom online na. Vim luag ntshai tsam koj has lug phem lug yuam kev luag txhaj li has sau ntawv rua koj, has koj los koj tsis sawv lug tawm tsaam luag hab. Qhov ntawd yog ib qhov kev tsi zoo na. Nyob tshua xws li mej tub pum peb tuaj ua YouTube no na, peb tawm ntsej tawm muag zoo li no na, ces cov nyam peb los kuj muaj, cov ntsub peb los kuj muaj, tuaj sau ntawv phem tsawm peb los kuj muaj na. Es tsi yog has tas tsawm mej xwb na, tab sis puab tuaj sau ntawv tsawm peb los peb tsi quav ntsej, peb ua peb hauj lwm, peb has peb li YouTube, peb tsi quav ntsej tsug tej kws mej yuav sau ntawv phem hab tsi phem. Mej sau ntawv phem phem rua peb, mej puas ua tau ib yaam li peb? Peb puas ua tau ib yaam li Ntxawm Faaj? Peb yeej ua tsi tau li. Ces peb nyob twj ywm xwb. Txawm mej sau ntawv phem rua peb, peb nyob twj ywm xwb. Ntxawm Faaj los koj yuav tsum tau ib yaam hab. Puab sau ntawv phem rua koj los koj nyob twj ywm xwb, tsi muaj plaub leej txhua. Ces Ntxawm Faaj mas nws tseg tsi taug qhov nws lub sab kub, pum tsi taug luag sau ib qhov ntawv ces twb mus teb lawm. Ces Ntxawm Faaj tus tuab neeg no mas nws yog ib tug neeg sab ceev heev. Ces li dhau li qhov ntawm no no moog kuv coj peb mus saib hab peb mus tham tsug ntawm Dlev Vwm tus tuab neeg no. Ces cov video kuv muab tso rua ntawm ib saab lawm no mej pum na. Kuv coj peb mus saib ib me ntsis los peb li mam sib tham. Lấy quyển sổ ra đây. Lấy quyển sổ ra đây. Quyển giấy cũng được, quẩy. Ua le. Tais khuv xeeb. Cov phooj ywg, cov nam cov txiv, kuv twb muab peb cov video tso rau no peb pum me ntsis. Cov neeg kws raug dlev vwm nws zoo li cas hab txaus ntshai npaum li cas no na. Ces zoo sab ntau ib tsoom phooj ywg, cov nam cov txiv, kws mej tub pum kuv tso cov video no hab. Cov video ntawm no no mas yog ib tug neeg kws raug dlev vwm tum no na. Ces kuv yuav tsis tham nkaag rua huv zaaj video no tub, tab sis kuv yuav has txug ntawm dlev vwm tum tuab neeg xwb. Peb muaj ib txha kwv tij Hmoob no mas mej nyam nyam yug dlev. Tsis tas li ntawd mej ho nyam nyam dlev li hab. Ces yog mej yug dlev no ces mej yuav tsum tau muab khi na. Lub caij lossis lub sij hawm no taab tom muaj dlev vwm heev. Tsis tas li ntawd yog has tas thaum kws mej raug dlev vwm tum, txawm luj hab yau hab miv, mej raug tum rau kuab tawb teg tej los mej yuav tsum tau maaj ceev ntsoog, tab sis tus ntawd tus yeej tsis ua li cas os. Txawm yog dlev vwm hab tsis yog los mej yuav tsum tau mus txhaaj txeeb lossis mus ntaus txeeb tiv thaiv. Yog mej tsis ntaus ces tom qaab no mej tus mob yuav zoo nkaus yaam zaaj video kws kuv muab tso ntawd na. Nws txaus ntshai heev, tuag tuab neeg na, nws tsis yog yooj yim os. Nws cia li hloov lub suab thooj nkaus dlev lawm, ua thooj nkaus dlev hab miv lawm. Raug miv vwm tum no los cia li ua thooj miv, raug dlev vwm tum ces cia li ua thooj dlev lawm. Ces yog ib qhov kws txaus ntshai tshaaj plawg cov nam cov txiv. Has rua peb, yog peb yug dlev no ces peb yuav tsum tau muab khi. Ib tsam lawv mus tum txug peb tej miv tub miv nyuas, ho luag tej neeg dlhau kiv tej lawv tum txug luag tej ntawd ces thaum ntawd mej yuav maag xaab mej maag nyaav na. Qhov no yog ib qhov kev kawm rua peb ib tsoom Moob kws yug dlev, yug txaj yug tshuv, mej yuav tsum tau ceev faaj txug. Lub sij hawm no taab tom muaj dlev vwm ntau heev, ces mej yuav tsum tau ceev faaj, yug dlev yuav tsum tau khi. Saib yog dlev muaj mob lawm muab tua moog txhob txiv xya nyob. Yog tsis li ntawd ces yuav raug mob zoo ib yaam li cov neeg no, vim tas dlev vwm no tum tuab neeg tuag. Lub sij hawm ntawd nws yuav tsis vwm, tab sis nws yuav vwm rua yaav tom qaab. Ces cov phooj ywg cov nam cov txiv es kuv lug thaam li ntawd xwb es peb mam sib ntsib dlua lwm zaaj video.